Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Дӕ сывӕллоны хъазын ма уадз, фӕлӕ йын тӕрс, ахӕм уавӕры бахаудысты Дзӕуджыхъӕуы ныййарджытӕ. Сӕ дуармӕ цы хъазӕн фӕзтӕ ис, уыдон куыйты къахсдарӕны хуызӕн баисты, ӕвӕгӕсӕг ӕмӕ ӕнӕхицауӕй лӕууынц. Хъулаты Алыксандрӕн йӕ студенты бонтӕ нырма ныр райдыдтой. Цӕуы йыл 56 азы. Ныридӕгӕн ЦИПУ-йы географион факультеты ахуыр кӕнын райдыдта. Йе нтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ программӕйы. Словакийӕ Цӕгат Ирыстонмӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй командӕ уазӕгуаты ис нӕ республикӕйы. Фӕсарӕйнаг хуыздӕр спортсментӕ тренировкӕтӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы. Сарӕхстдзинад сын федтой ирон богӕлттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой оперативон профилактикон мадзӕлттӕ «Нелегал 2018-ӕм», зӕгъгӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у адӕмы иу цӕрӕнбынӕттӕй иннӕмӕ ӕнӕзакъон змӕлды ныхмӕ тох кӕнын. Цӕгат Ирыстоны барадон службӕты минӕвӕрттӕ басгӕрстой, закъонхалджытӕ кӕм ӕмбӕхсынц, ахӕм бынӕттӕ. Бабӕрӕг кодтой, сӕрмагондӕй фӕсарӕйнаг адӕмы ӕнӕзакъонӕй чи баххуырсы, уыцы куыстдӕттӕг организацитӕ дӕр. Закъонхӕлдтытӕ фагӕй фылдӕр. Управленийы кусджытӕ ӕдӕппӕтӕй рабӕрӕг кодтой 233 барадхӕлды. 405 000 сомӕн рафыстой ивартӕ. Закъонхӕлдтытӕ кӕй аххосӕй ӕрцыд, уый та дзуапп ратдзӕн административон ӕгъдауӕй. Фӕсарӕйнаг адӕмы лӕгдыхӕй ӕнӕзакъонӕй чи пайда кӕны, уыдоны дӕр бафхӕрдзысты. Сарӕзтой сыл 14 административон протоколы. Дзӕуджыхъӕу хъазӕн фӕзтӕ сӕрмагонд домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Ацы хъуыддаг дзырддаг сси социалон хызӕгты. Ныййарджытӕ сабухтой, интернеты апарахат кодтой къамтӕ. Зыны дзы, кӕм змис нӕй, кӕм фӕзыл уӕлцъар нал баззад, кӕмдӕр та херыты бӕсты цъӕлӕфсӕйнӕгтӕ. Горӕты администрацимӕ кӕй бахъаст кодтой, уымӕй дӕр ницы рауад. Хъазӕн фӕзтӕм, дам, ницы бар дарӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд дзуапп кӕмӕй бадомой? Нӕ уацхӕсджытӕ йӕ базыдтой. Академик Шёгрены номыл уынджы атезгъо кӕныны фӕнд чи скӕна, уый фӕфӕсмон кӕндзӕн. Фыдбылызмӕ расайынӕн дзы бирӕ нӕ хъӕуы. Тӕссаг дзы у куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Виктория Дачевскайӕн цыппар сывӕллоны ис. Йӕ гыццыл чызгимӕ алы бон дӕр рацӕуы уынгмӕ, фӕлӕ йӕ хӕдзары дуармӕ не рлӕууы. Хъазӕн фӕзагурӕг ацӕуы ӕндӕр рӕттӕм. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ дуармӕ цы хъазӕн фӕз ис, уый заууатмӕ ӕрцыд. У нас во дворе две площадки. Одну не так давно построили. Нӕ дуармӕ ис дыууӕ хъазӕн фӕзы. Иу дзы сарӕзтой депутатты фӕрӕзтӕй, иннӕ та у зӕронд, ницӕмӕнуал бӕззы. Фехалын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дзы сывӕллӕттӕ уӕддӕр хъазынц. Мӕнӕ ацы ӕфсӕн къуыбырыл цалынмӕ ничи фӕкалд, уӕдмӕ йӕм фӕкӕсӕг дӕр нӕ уыдзӕн. Иннӕ фӕзы та уӕлцъар дӕр нӕй, хуырх ӕмӕ зӕхх. Ӕвзӕр боныхъӕд куы вӕййы, уӕд цъыф вӕййы, хурбон та рыгӕй нал фӕзыны. Фӕстаг рӕстӕг бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты аивдзинадыл ӕмӕ хъазӕн фӕзтыл ныхас бирӕ цӕуы. Уӕвгӕ, сӕрмагонд программӕтӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц. Фӕлӕ уавӕр бирӕ хуыздӕр кӕны, уый зынтӕй зӕгъӕн ис. Азӕй-азмӕ цалцӕггонд хъазӕн фӕзтӕ къаддӕр кӕнынц. Ныййарджытӕ хъаст кӕнынц, тӕрсынц сӕ цотӕн. Ӕнӕфӕкастӕй сӕ иу уысм дӕр нӕ уадзынц. Езиаты Маринӕ дӕр сын тӕрсы ӕмӕ сыл тыхсы. Сӕ кӕрты сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, уый дӕр нӕй. Сӕ цуры цы ног хъазӕн фӕзтӕ фӕзындысты, уыдонӕн та фидын хъӕуы. Очень редко нам встречаются действительно хорошие Цалцӕггонд хорз ифтонггонд хъазӕн фӕзтӕ стӕм хатт ссардзынӕ. Ома, ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ конд чи у, ахӕм. Куыд зонын, афтӕмӕй хъуамӕ хорз уӕлцъарӕй ӕмбӕрзт уа. Хъуамӕ фидар уа, ӕрдзон уавӕртӕн фӕразон. Хъазӕнтӕ ӕмӕ алыхуызон къуыбыртӕ зӕххыл хорз фидаргонд. Фыццаджыдӕр та сывӕллӕттӕн ӕдас уа. Стӕй ма диссаг уый у, ӕмӕ хъазӕн фӕзты сыгъдӕгдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Рухсытӕ нӕ кусынц, быдыртӕн иунӕг урнӕ дӕр нӕй. Резинӕ уӕлцъары бӕсты хъазӕн фӕзтӕ дурты, хъӕды лыггӕгты ӕмӕ авджы сӕстыты бын фесты. Уый та тӕссаг куыннӕ у. Уыд-иу афтӕ дӕр ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ сӕхи алыг кодтой, кӕнӕ херӕй ӕрхаугӕ сӕ къӕхтӕ ӕмӕ къухтӕ асӕттынц. Ӕвидауц ӕмӕ цалцӕгкӕнинаг хъазӕн фӕзтӕ арӕх ӕмбӕлынц. Зӕгъӕн ис, кӕртытӕн сӕ фылдӕры. Ис хорз дӕнцӕгтӕ дӕр, фӕлӕ арӕх уый цӕрджытӕн сӕхи руаджы вӕййы. Балхӕнынц, сӕвӕрынц, сахорынц ӕмӕ сӕм зилынц. Уый хорз хъуыддаг куыннӕ у, фӕлӕ хъазӕн фӕзтӕм зилын кӕмӕ хауы? Кӕй бӕрны сты? Кӕд ацы фарстатӕ кӕйдӕр бӕрны сты, уӕд сын дзуапп цӕуылнӕ дӕттынц? Кадастры хыгъды сты ӕви нӕ? На данный момент, если касается... Кӕд сывӕллӕтты хъазӕн фӕзты цалцӕгмӕ рацарӕзтыл ныхас кӕнӕм, уӕд уыцы фарстатӕ горӕты администрацимӕ хауынц. Нӕхицӕй сӕ нӕ исӕм. Куыд нӕ бон у, афтӕ сӕм зилӕм, нӕ цӕст сӕм дарӕм ӕмӕ сӕ сабыргай цалцӕг кӕнӕм. Дзӕуджыхъӕуы аивдзинады программӕмӕ гӕсгӕ 2 азмӕ горӕты администраци сарӕзта 2 хъазӕн фӕзы. Фидарӕй зӕгъынц, конд сты ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ ГОСТ-тӕн дзуапп дӕттынц. Тендер чи рамбулы, уыцы аразджытӕ фӕпайда кӕнынц экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕрмӕджытӕй, уый нӕ, фӕлӕ ма фӕнд кӕнынц зӕронд хъазӕн фӕзтӕм дӕр базилын. Фӕлӕ кӕд, уымӕн бӕлвырд дзуапдӕттӕг нӕй. Зыхъуаты Жанна, Джиголаты Карина, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Математикӕ чи уарзы, уыцы сывӕллӕттӕн Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ байгом кӕндзысты сӕрмагонд кълӕстӕ. Ахуырадон программӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ дзы физикӕ ӕмӕ математикӕйы предметтӕй фылдӕр уроктӕ уыдзӕн. Ныртӕккӕ уал районты ӕвзарынц ацы зонӕдтӕм ӕмхиц сывӕллӕтты. Хуыздӕртӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы математикон интернат ахуыр кӕныны фадат. Цӕргӕ дӕр уым кӕндзысты. Ныридӕгӕн сын ӕмдзӕрӕн сарӕзтой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Света Саркисовайы куы бафӕрсынц, фидӕны дӕ кӕмӕй суӕвын фӕнды, цавӕр дӕсныйадыл хӕст, уӕд ын дзуапп раттын нырма зынгомау вӕййы. Худгӕйӕ фӕзӕгъы, бирӕ рӕстӕг ма йын кӕй ис, фӕлӕ йӕ фидарӕй зоны, йӕ цардӕй фӕнды математикӕимӕ сбӕттын. Ацы наукӕмӕ йе ргом аздӕхта. Ныртӕккӕ Светӕ ис, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад фӕлварӕны хуызы цы къордтӕ байгом кодтой, уыдонӕй иуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, математикӕ, логикӕ ӕмӕ хъуыдыкӕнынад хуыздӕр кӕны. Алы дӕсныйады дӕр хъӕуы математикӕ. Тынг хъӕугӕ предмет у. Мӕхӕдӕг та уарзын алыхуызон комбинацитӕ аразын. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстоны математикон ахуырады рӕзты проект ӕххӕст кӕнын майы райдыдтой. Йӕ сӕйраг нысан у курдиатджын сывӕллӕтты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕрмагонд математикон кълӕсты ахуыр кӕныны фадат раттын. Ацы аз физикон-математикон лицей-интернаты 7 къласы байгом кодтой. Ам сывӕллӕттӕ бӕстондӕрӕй ахуыр кӕндзысты наукӕты паддзахы бындуртӕ. Ахуыр кӕндзысты математикӕ, физикӕ ӕмӕ информатикӕ бындуронӕй. Ацы предметтӕн фылдӕр сахаттӕ уыдзӕн. Сывӕллӕттӕн байуардзысты сӕрмагонд чингуытӕ дӕр. Боны дыккаг ӕмбисы та скъоладзаутӕн уыцы предметтӕй уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ уыдзӕн. Уыимӕ ма лицей-интернаты кусдзӕн кванториум. Кӕстӕртӕ дзы сӕхи фӕлвардзысты иртасӕн куысты ӕмӕ проекттӕ аразыны. Лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ цӕргӕ дӕр ам кӕндзысты. Ӕрыгон математиктӕн бацӕттӕ кодтой хицӕн бӕстыхай. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сын цӕттӕ сты. Ныййарджытӕн сӕ сывӕллӕтты феныны фадат уыдзӕн цыфӕнды бон дӕр. Улӕфӕн бонты та сӕ иу хӕдзармӕ акӕндзысты. Ныййарджытӕн сӕм сӕ зӕрдӕ не хсайы, интернаты сын хорз уыдзӕн. Рӕсугъд ахӕм фадат царды иу хатт вӕййы. Сывӕллӕттӕн дзы ӕцӕгӕйдӕр хорз уавӕртӕ ис. Сӕ цӕст сӕм дардзысты хистӕртӕ. Физикӕ, математикӕ та кӕд зын предметтӕ сты, уӕддӕр хъӕугӕ. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕн хъӕуы бындурон зонындзинӕдтӕ раттын. Ацы къласы 2 сывӕллоны ахуыр кӕндзӕн. Проект кӕд нырма фӕлварӕны хуызы конд у, уӕддӕр ахуыргӕнджыты, сывӕллӕтты, цӕстдарджыты ӕмӕ хъомылгӕнджыты фӕнды иу. Ноджыдӕр ма иу кълас байгом кӕнын. Математикӕ ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, ахӕм сывӕллӕттӕ кӕндзысты фылдӕр. Дызӕрдыгыл ничи кӕны. Пелиты Сабина, Томайты Алана, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уый йӕ азтӕм нӕ кӕсы. Ӕмбары йӕ, ӕрӕгмӕ никӕд вӕййы. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Хъулаты Алыксандр. Цӕуы йыл 56 азы. Фӕлӕ йӕ азтӕ ницӕмӕ даргӕйӕ, ацы аз ссис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студент. Цавӕр факультет равзӕрста ӕмӕ куыд ахуыр кӕны, уый нӕ уацхӕссӕгӕн радзырдта. Нӕ сюжеты сӕйраг хъайтар Хъулаты Алыксандр кӕд ӕрыгон лӕппу нал у, уӕддӕр партӕйы уӕлхъус сбадтис. Ныр студенты ном хӕссы. Фӕнды йӕ уӕлдӕр ахуырад райсын. Иннӕ ахуыргӕнинӕгтӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны. Бады фыццаг партӕйыл, лӕмбынӕг хъусы ахуыргӕнӕгмӕ, ног ӕрмӕг уайтагъд йӕхимӕ афыссы. Студенттӕ дӕр ӕм хионы цӕстӕй кӕсынц. Хонгӕ та йӕ Сашӕ кӕнынц. Йӕ рӕстӕджы Алыксандр ӕрмӕст 9 къласы каст фӕцис, фӕлӕ йӕ ӕппынӕдзух фӕндыд уӕлдӕр ахуырад райсын. Бӕлвырдӕй нӕ зыдта, цавӕр дӕсныйад уый, фӕлӕ йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынмӕ фыццаг къахдзӕф дӕр акодта. 9 предметӕй радта паддзахадон иугонд фӕлварӕнтӕ. Я случайно приобрел в магазине книгу, называется Чингуыты дуканийы федтон «Геодезия очень просто», зӕгъгӕ, сӕргондимӕ чиныг. Цымыдисаг уыд. Географи ӕмӕ геодези хӕстӕг наукӕтӕ сты. Кӕд бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕргомӕй ӕнцондӕр ахуыр кӕнын у, уӕд мӕнӕн ӕппындӕр зын нӕу. Ахуырмӕ мӕ лӕппуйӕ сӕрӕндӕр дӕн. Ныртӕккӕ Алыксандр кафт Доломиты кусы, фӕлӕ уый йӕ ахуырыл нӕ фӕбӕрӕг, нӕ йӕ хъыгдары. Дыууӕ хъуыддаджы дӕр тынг ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕны. Йӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы студент тынг цымыдис у. Иннӕ студенттӕй хицӕн кӕны йӕ цыргъзондӕй. Судя по тому, как он сейчас проявляет себя, он очень Ахуыры йӕхи тынг хорз ӕвдисы, тынг цымыдисаг у, бирӕ зонаг. Уӕлдӕр ахуырад райсгӕйӕ та йӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр ӕмӕ парахатдӕр уыдзысты. Йӕхӕдӕг дӕр тырны арф зонындзинӕдтӕм. Раст кӕны ӕви нӕ, ууыл Алыксандры бинонтӕ дызӕрдыг кодтой. Йӕ фарс рахӕцыд ӕрмӕст йӕ фырт, уый дӕр студент у. Раст зӕгъгӕйӕ, Алыксандр ӕй йӕхӕдӕг дӕр нӕма зоны, уӕлдӕр ахуырады фӕстӕ цы кусдзӕн, уый. Фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ тынг фӕнды исты хъӕуы скъолайы ахуыргӕнӕгӕй кусын. Я бы хотел работать. Мӕн фӕнды хъӕуккаг скъолайы географийы ахуыргӕнӕгӕй кусын. Хъӕуккаг скъолайы та уымӕн ӕмӕ хъӕуы ӕрдз цыма удӕгас у, афтӕ мӕм кӕсы. Тынг ӕй уарзын. Хъӕд бӕзджын, стъалытӕ бирӕ, хъӕуы сӕм раст цыма къухӕй бавналӕн ис, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Алыксандр ахуыр кӕндзӕн цыппар азы, райсдзӕн географы дӕсныйад. Йӕ сесситӕ, семинартӕ, наукон ӕркӕстытӕ, иу ныхасӕй, студенты царды ӕууӕлтӕ нырма разӕй сты. Уазиты Зӕлинӕ, Тинӕ Тимузашвили, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕсивӕды хӕдзары абон уыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Бархион 2018-ӕмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн». Йӕ архайджытӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд проекттӕ, аргъ сын кӕндзысты эксперттӕ. Бархионтӕн ацы конкурс ахсджиаг цауыл нымад у. Алчидӕр сӕ равзары зӕрдӕмӕдзӕугӕ номинаци, 12 темӕйӕ иу. Фӕстӕдӕр бацӕттӕ кӕны проект. Ӕвзарӕн къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕн уыдзӕн кӕронбӕттӕн конкурсмӕ ацӕуыны фадат. Уыдзӕн Мӕскуыйы. Хуыздӕрты дзы схорзӕхджын кӕндзысты ӕхцайы премитӕй. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, конкурсы архайыны бар ис куыд хицӕн адӕймӕгтӕн, афтӕ юридикон организацитӕн дӕр. Конкурс цӕуы ӕстӕм хатт. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕсивӕд бацӕттӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой 10 000 проекты. Фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бекъойты Аслӕнбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм конкурстӕ ӕрыгӕттӕн фадат дӕттынц сӕхи равдисынӕн. Уӕдӕ цы ӕхца рамбулынц, уыдонӕн та сӕ бон у сӕ проекттӕ сӕххӕст кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, гыццыл фӕрӕзтӕ дзы хъӕуы ӕмӕ фӕсивӕд фылдӕр раздахдзысты сӕхи адӕммӕ. Бирӕ адӕм цух ӕййафынц цӕмӕйдӕрты, бирӕ адӕмӕн сӕ бон сӕхи бавдисын нӕу. Мӕ мах дӕттӕм мӕнӕ абон ацы площадкӕ ӕмӕ сӕ тыххӕй фӕсивӕд сӕхи сӕ хъарутӕ равдисой. Скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕтты профессионалон бон парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады схорзӕхджын кодтой рӕвдауӕндӕтты хуыздӕр хъомылгӕнджыты. Арфӕйы ныхӕстӕ сын ракодта парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон ӕххӕстгӕнӕг комитеты разамонӕг Едзойты Марат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъомылгӕнджыты куыст бӕрнон у. Царды фӕндагыл фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдон ӕппӕты раздӕр бахауынц хъомылгӕнджыты къухтӕм. Сабитӕ фыццаг зонындзинӕдтӕ раст ӕмӕ зылын циу, уый хорз ӕмӕ ӕвзӕр цӕмӕн хицӕн кӕнынц, уыцы хабӕрттӕ уыдонӕй базонынц. Фылдӕр рӕстӕг дӕр ацы дӕсныйадыл хӕст адӕмимӕ вӕййынц. Рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ӕхсӕнады цӕрын базоныныл. Кадджын мадзалы фӕзминаг хъомылгӕнджыты схорзӕхджын кодтой бузныджы фыстӕджытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Раздӕр ацы бӕрӕгбон хъуыды дӕр ничи кодта, фӕлӕ ӕртӕккӕ ме мкусджытӕ, рӕвдауӕндӕтты чи кусы ӕмӕ стыр куыст чи кӕны сывӕллӕттимӕ, уыдонӕн тынг ӕхсызгон у, хъуыды нӕ кӕй кӕнынц. Афтӕ зӕгъын мӕ фӕнды, ӕмӕ рӕвдауӕндоны чидӕриддӕр кусы, уыдон бавӕрынц сывӕллӕттӕн сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, куыд хъӕуы цӕрын, куыд хъӕуы ӕмгӕрттимӕ хъазын. Ӕмӕ тынг ӕнцон сын фӕвӕййы царды мидӕг. Фатимӕйыл сӕххӕст 60 азы. Хетӕгкаты Къостайы поэмӕйыл ист кинонывӕн ацы аз юбилейон у. Уый фӕдыл Ногиры культурӕйы хӕдзары уыд кадджын мадзал. Кинонывы ирдӕй равдыстой сӕйраг хъайтартӕ Фатимӕ ӕмӕ Джамбулаты уарзондзинад. Цы фыдӕвзарӕн фӕндӕгтыл фӕцыдысты, царды цы бавзӕрстой, уый Къоста ӕмӕ режиссер аивады тыхджын ӕвзагӕй равдыстой. Поэмӕйы ахадындзинад абон дӕр къаддӕр нӕ кӕны. Юбилейон мадзӕлтты фӕлгӕты хъуыстгонд киноныв равдыстой фӕсивӕдӕн. Кӕстӕртӕ дзырдтой сӕ хъуыдытӕ сурӕттыл, сюжетыл, ныры фӕлтӕртӕ дзы цы хатдзӕгтӕ скӕнынц, уый тыххӕй. Фембӕлд арӕзт уыдис Галаты Барисы номыл культурӕйы фонды хъӕппӕрисӕй. Куыд зонут, афтӕмӕй уый ацы кинонывмӕ ныффыста музыкӕ. Фӕсивӕдӕн радзырдтой композиторы царды хабӕртты тыххӕй. Галаты Барис нымад у Хуссар Ирыстоны композиторты скъолайы паддзахадон ансамбль «Симд-ы» бындурӕвӕрӕгыл. Хуссар Ирыстоны фыццаг музыкалон скъола дӕр йӕ фӕрцы байгом кодтой. Ахӕм адӕмы ссардта ацы Валыты Владимир. Уыди тынг зынгӕ режиссер ӕмӕ сарӕзта тынг бирӕ Ирыстонӕн. Сарӕзта 100 фильм сарӕзта, стӕй ма киножурналтӕ дӕр 300. Ӕмӕ мах уымӕ зонӕм, уымӕ бамбарӕм, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд зона уыди адӕм, чи бӕллыди, цӕмӕй сӕ Ирыстон размӕ цӕуа, ӕмӕ цӕмӕй нӕ аивад, нӕ культурӕ, нӕ не гъдӕуттӕ зоной канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы Металлургты галуаны та равдыстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Гулуты Хизирыл ист киноныв. Йӕ фенынмӕ ӕрбацыдысты скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ хӕстонтӕн аргъ чи кӕны, уыдон. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы киноныв ирдӕй ӕвдисы Гулуйы фырты цард. Равдыстой дзы хӕстон зын фӕндӕгтӕ, салдӕттӕ цы фыдӕвзарӕнты сӕрты ахызтысты, уый. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕй Алчидӕр ныры фӕсивӕдӕн дӕнцӕг у. Киноныв систа паддзахадон телерадиокомпани «Алани». Ӕрӕджы Гулуты Хизир уыд Курскы хӕсты юбилейы бӕрӕгбоны. Сентябри уже адтӕй юбилейи бон, ӕма вот нӕ фӕккодтонцӕ площадьмӕ ма си адтӕй хъӕбӕр берӕ адӕм. 16 ӕма ӕртинсӕй областемӕй ӕрбацудӕнцӕ делегаттӕ ӕма еугурӕйдӕр етӕ дӕр возложение скодтонцӕ, байвардтонцӕ деденгутӕ, етӕбӕл тугъди ка фӕммардӕй, ечи байвӕрдтӕбӕл. Райсом дуне бӕстӕты уыдзӕн зӕрдӕйы бон. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕй иуы сарӕзтой акци. Кӕй фӕндыди, уымӕн йӕ бон уыд дохтырты консультаци райсын, сӕхи сын фенын кӕнын. Адӕмӕн барстой сӕ туджы ӕлхъывдад, сӕ уӕз, кодтой сын анализтӕ. Кӕй фӕндыд, уыдонӕн ма бӕрӕг кодтой сӕ зӕрдӕты куыст ӕмӕ тугдадзинтӕ. Акци у ӕрвылазон. Йӕ амидингӕнджытӕ сты республикӕйы медицинон профилактикӕйы центр ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы медицинон уагдӕттӕй иу. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мадзал пайда у ӕнӕниздзинад сбӕрӕг кӕнынӕн ӕмӕ исты низтӕ афоныл рабӕрӕг кӕнынӕн. Райсом уыдзӕни ӕппӕт адӕмты зӕрдӕйы бӕрӕгбон ӕмӕ йӕ бӕрӕг кӕнӕм мах дӕр. Мӕ бон уый тыххӕй раздзыстӕм мӕн ацы бынатмӕ, цӕмӕй адӕмӕн бамбарын кӕнӕм, зӕрдӕ куыд ахсджиаг бынат ахсы царды, уый, ӕмӕ цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной ӕмӕ ма рынчын кӕной. Ӕз ӕрбацыдтӕн ардӕм ӕмӕ мӕ ӕз сбарстон ӕмӕ загътон, что алцыдӕр хорз у, мӕ туг радтон глюкозӕ ӕмӕ алцыдӕр дам хорз у, дам мӕхимӕ кӕсут. Словакаг фӕсивӕдон командӕ грекъаг Рома хъӕбысхӕстӕй тренировкӕтӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы спортивон залы. Республикӕмӕ ссыдысты цыппар спортсмены. Кӕстӕрыл цӕуы 22 азы, хистӕрыл 25. Дыууӕ къуырийы Дзӕуджыхъӕуы тренировкӕтӕ кодтой ирыстойнаг богӕлттимӕ ӕмӕ тренертимӕ. Словакаг иугонд командӕйы сӕйраг тренер Леош Дремуа куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт ссыд. Фӕнды сӕ ирон хъӕбысхӕсты скъолайы фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвын. Ӕрцыдыстӕм 16 сентябры. Ӕппӕт командӕ мемӕ нӕ раластон, ӕрмӕстдӕр цыппар адӕймаджы. Уыдонӕй ӕртӕйӕ сты Словакийы фӕсивӕдон иугонд командӕйы богӕлттӕ, иу та хӕцы хистӕр кары спортсментимӕ. Нӕ фӕлтӕрддзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн ацы балц у хорз фадат. Дзӕбӕх федар бичеутӕнцӕ сӕ бонӕй ма хабар бакустонцӕ. Фиццаг нӕ ниббухстӕнцӕ, фал уже къуӕре ку раздӕйдта, иннӕ къуӕре ба сӕхемӕ еуми кирзӕнцӕ ма дзӕбӕх бакустонцӕ. Хабар сӕ фӕндуй хуӕцун, сӕ зӕрдӕмӕ дӕр хабар фӕцудӕй ами нӕхемӕ, нӕ бичеути хӕддӕр хабар балимӕнӕнцӕ ма. Я думаю, что рашин уайдзӕй, сӕ фӕндтӕ сӕ къохи бафтуйдзӕнцӕ. Словакаг богӕлтты цӕттӕ кодтой цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Бон цыд уыд дыууӕ тренировкӕйы. Равдыстой сын Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Уыдысты Куырттаты комы. Сӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыд. Спортсменты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕбысхӕсты ирон скъолайы спортсменмӕ спортсменмӕ сӕрмагонд цӕстдард кӕй ис. Дунеон ерыстӕм бацӕттӕ кӕнын ам райстой хъӕугӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстойнаг богӕлттӕ ацы аз рамбылдтой дыууӕ сызгъӕрин майданы. Ерыстӕ цыдысты Мӕскуыйы областы. Ӕмӕ ма нӕ кӕронбӕттӕн информаци райсом дыууын фарӕстӕм сентябры Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районты уыдзӕн радон зиу. Арӕзт цӕуы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм алы мӕй дӕр федералон территориалон структурӕты кусджытӕ, ахуыргӕнӕндӕтты, медицинон куыстуӕтты, коммерцион организациты минӕвӕрттӕ бырӕттӕй сыгъдӕг кӕнынц сӕ бӕрны фӕзуӕттӕ. Уӕлдай ӕргом здахынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕм. Зиумӕ та ныр дӕр рацӕудзысты студенттӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ. Зиу арӕзт фӕцӕуы алы мӕйы фӕстаг сабаты. Цӕудзысты ноябры онг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.